Hondilla dami? Ar uggwá hádisor mazé Allar nobi jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب." Hóde uggwá alemor fozilot abed ólor uottún endilla de, zendilla 14 dinna raitor mazé sanor fozilot tamam tara ólor uottún zendilla, uggwá alemor fozilot tamam abed ólor uottún endilla. Asmanor mazé házar házar tara ól asé ki nái ze? Asé. Házar házar tara ól tái baade yó duniyaire foór gorit fare né ze? Nofaré. Kintu 14 dinna raitor mazé ekkán san, yíane sára duniyaire meçir mazé fúñc foille fúñc feçaile farban foór goré ki nogoré ze? Goré. Yá yó uggwá alem sára duniyai zodi jahel óigiyoi de óileyo, sára duniyaire gumrahittún hedayot wala banaibólla uggwá aleme kafi. Kintu házar házar abed zodi duniyair mazé táke de óileyo, házar házar abede gumra óigiyoi de manúic inore hedayot yafta banai nofaribó. Tóile uggwá alem abed ólor uottún 14 dinna sanor fozilot zendilla, tara ólor uottún uggwá alemor fozilot abed ólor uottún endilla. Tóile ekka ekka fozilot náki beci fozilot ze? Ar uggwá hádisor mazé asé, Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "من قرأ القرآن", ze maincé niki Kuranore foribó, Kuranore hásil goribó, "فاستظهره", Kuran yó uggwáre hefzo goribó, "فأحل حلاله وحرم حرامه", Kuranor mazé ziín niki hálal hoiyé, iínore hálal hísafe amol goribó. Kuranor mazé ziín niki háram hoiyé, iínore háram hísafe amol goribó. Allah pak Robbul Alomine "أدخله الله الجنة". Allah pak Robbul Alomine e horóinna fua yó uggwáre, alem yó uggwáre, háliya kiyamotor maçor mazé jonnotor malik banaibó. Subhanallah. Cúde dú no. "وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجبت لهم النار". Allah pak Robbul Alomine e talebe elom yó uggwáre, e alem yó uggwáre eén ekkán pawar dibó, eén ekkán kómota dibó, ziyán loiyóre yó uggwáye nizor ekena gucthír bútottún, yó uggwáttun zaré mone hoó taré 10 manúic ziínottún niki jahannamot zonnán wajib ói giyé goi, endilla 10 maincóre cúfaric gorí jonnotot loizonor pawar dibó. Subhanallah. Tóile ekka ekka dam náki beci dam ze? Beci dam. E alem ól, talebe elom ól, tarár dam beci de hétolla, tarár hédmot Allah pak Robbul Alominor mohlukate foijjonto duniyair mazé táite óite loiyóre Allah pak Robbul Alominor mohluk óle foijjonto gorí za. Hádis corifor mazé asé, Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "إن الملائكة لتضع أجنحتها." Ziín niki Allar masum fírista ól asé, masum fírista íine talebe elom ólore kúci goríbolla, talebe elom ólore razi goríbolla, talebe elom ólor sommanore rokká gorí, tarár théngor nise masum fírista óle foijjonto fak bicái de. Tóile ekka ekka dami náki beci dami ze? Hádis corifor mazé aró formadde, "وإن العالم يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في جوف الماء." alemolla, talebe elom ólolla, asmanot dá zobinor mazé zedún mohlukat ól asé, fottí ek mohlukat óle Allah pak Robbul Alaminor dorbaror mazé dua goré, tarár guná taré maf gorí dibolla, taráre bibinno mosaib mocakelottún basai rakíbolla, tarár uore Allah pak Robbul Alaminor rahámot nazel óibolla. Asmanot dá zobinor mazé zedún mohlukat ól asé, fottí ek mohluk óle Allah pak Robbul Alaminor dorbaror mazé dua goré. Yahá tok ke mase fanir feçor bútore, endilla fiyáraye gator bútore foijjonto alem ólolla, talebe elom ólolla Allah pak Robbul Alaminor dorbaror mazé dua goré. Tóile ekka ekka fozilot náki beci fozilot ze? Bout beci fozilot. Ehón onoráttu uggúa sual foribó. Talebe elom ólor, ulamaye keram ólor, huffaze keram ólor endilla fozilot ki óilo, endilla dam ki óilo? Duniyair mazé ze honó uggúa manúic dami bonilé, yíanor fisóne honó ekkán haron táke, táke ki no táke ze? Uggúa manúic beci dami boinné,